بالنبي خير العنام وبأرض المعمرين يا ربي بالمصطفى خير الله سيدنا واغفر لنا يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم يا ربي بالصلاة النبي راشدنا واغفر لنا يا واسع الكرم اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillah hingga sultan al-wadihil burhan al-mabsudi fil wujudihi karamuhu wa ihsan ta'ala maduhu anhu insan khalaqa al-khalqa lihaqq wa tawa alayhi ilmah وبسط له من فعل المنة نظافه في أقداره الإسمع. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعقب بها اللسان أمانها نرجلا من التسليم بها والعزة. اللهم صل على سيدنا محمد وبلغ الرسالة وعدت الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان يحدث للمتسرين سراجا وقمارا منيرا. أما بعد فتبارك الله بالإله الكريم فسرسنا آياته وذكر الحكيم وقال تعالى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وآتوا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجر عند ربهم. أما بعد معاشر الحاضرين jamaah salat subuh sajadah yang sama-sama diberikan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus daripada segenap guru-guru kita yang mulia, daripada akhirul kiram al-mahbub Allah Ustadzina Haji Zaki Mubarak, ayah anda daripada Haji Zakrudin, akhirul kiram daripada ketua MUI Tugu, akhirnya Ustaz Abu Salim, guru sejarah kita Al-Ustaz Mujahid, insyaallah barakah pada hari ini. Semuanya jemaah yang sama-sama dimuliakan di rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pagi hari ini dengan kemuliaan Allah Subhanahu wa taala, dengan keridhaan Allah Subhanahu wa taala, kita masih duduk sebagai orang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Duduk di sebuah daripada majlis yang penuh dalam kebaikan yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Yang dimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbarik alaihi wa ala alihi. Beliau katakan, "Wa khairal dunya wal akhirah ma'al ilmi, wa kullu dunya wal akhirah ma'al ilmi." Kalau kita kepingin kebaikan di dunia dan akhirat, tentunya dengan ilmu. Kalau kita pun kepingin kemuliaan dunia dan akhirat, tentunya dengan ilmu. Maka berbanyaklah kita duduk di sebuah majlis-majlis yang di dalamnya ada kebaikan-kebaikan yang kita bisa ambil manfaatnya buat diri kita. Majlis seperti ini, majlis di hari Jumat yang penuh dengan keberkahannya Allah Subhanahu wa taala, yang dimana orang bagi terlelap daripada keinginannya, terlelap dengan ketidurannya, kita sudah bangun dengan melaksanakan ibadah yang lainnya dengan harapan apa yang kita kerjakan mendapatkan jajan pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala.
Yang tadi Ustaz Mujahid ini luar biasa. Saya nggak bisa kayak gini. Mungkin ini bersejarah ini sekali. Ya, kalau saya dulu nggak bisa gini. Ya. Luar biasa beliau. Bagaimana kita ini untuk jadikan umat dan dinas. Bagaimana kita ini dicetak oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang dikatakan bahwasanya kepingin dijadikan umat yang terbaik daripada umat-umat yang lain. Bagaimana caranya? Caranya kita ini orang-orang yang beriman, alladzina amanu. Orang-orang yang beriman. Apa itu orang beriman? Orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang di dalamnya mencari kecintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang beriman yang di dalamnya mencari daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang beriman di dalamnya yang mencari daripada maghfirah ampunannya Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang dikategorikan umat yang terbaik daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa banyak sekarang umat daripada Nabi Muhammad SAW. Mereka jauh daripada Allah, mereka jauh daripada Rasulullah SAW. Diajak ke tempat kebaikan, dia tidak mau. Inilah yang dikatakan sama daripada taman surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, belum ada orang yang pagi hari kita disuguhi teh, ada nggak? Ini hari pagi disuguhi teh, saya keluar, masya Allah. Ya, sampingnya ada pisang di rumah kita sudah pisang bagi-bagi. Di taman daripada taman surga Allah Taala begini, contoh di dunia bagaimana kayak gini, apalagi di akhirat. Ya, ini kategori orang-orang yang pengen dicintai Allah Subhanahu Wa Taala. Ulama-ulama dahulu, para salafus saleh mereka ini berlomba-lomba kepingin mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka berlomba-lomba kepingin meraih daripada ampunan Allah Subhanahu Wa Taala. Contoh, Khais Al-Fani beliau dijuluki penghuni daripada langitnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Karena beliau ini taatnya luar biasa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Taatnya kepada uminya luar biasa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang sampai beliau ini kepingin bagaimana menggendong uminya ketika sampai berjumpa dengan Rasulullah SAW. Dia beli daripada seekor lembu dari ukuran berapa kilo sampai puluhan kilo. Itu dibawa untuk dari bawah ke atas gunung, turun lagi lembu. Bawa lagi, kata orang sudah gila kan itu Khais Al-Fani. Dia gendong berbau dari atas, dari bawah ke atas, dibawa lagi ke bawah. Ya. Ternyata Khais Al-Fani ini belajar bagaimana untuk apa? Menggendong daripada ibunya, beratnya sampai mana, sehingga Khais Al-Fani diizinkan Allah Subhanahu Wa Taala bisa menggendong ibunya untuk melaksanakan ibadah haji. Ini saking cintanya dia kepada Allah dan taatnya kepada Rasulullah, Allah jadikan dia daripada hamba yang ditinggikan derajatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak ulama-ulama dahulu bagaimana caranya dia untuk mendekatkan dirinya dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan caranya dia berbanyak zikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bahkan Khais Al-Fani ini dalam satu malam dia apa? Dia bikin schedule-nya dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Ini malam pekerjaannya sujud, dia sujud aja kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tidak apa? Paling schedule kita ada bola tak iman. Kalau tidak. Kalau orang-orang dahulu, ulama dahulu selalu selek, ulama-ulama kita begitu. Dia bikin schedule pada malam hari ini. Bagaimana caranya dia dekatkan diri kepada Allah Taala? Dia sujud malam hari ini, dia ruku besoknya, dia lagi semua diseturkan dalam tiap harinya untuk bertemu, berharap dengan mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Begitu dengan Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau ini, ya, kalau lagi berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mau sampai terlewat dengan ketidurannya di pada malam hari, digantungkan, diikatkan badannya ke atas langit-langit. Sehingga apa? Dia tidak akan terbawa dengan ngantuknya, dia asing sakitnya untuk berzikir mengingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, berharap Allah berikan ampunan kepada beliau. Ini Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ya, ulama kita menghadiri haul daripada Jadon, itu Syekh Bakar bin Salim yang beliau ini cucu daripada Rasulullah SAW. Dia digelar dengan fakhr itu. Dari akhlaknya
tingkah lakunya, perilakunya semuanya adalah daripada akhlaknya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beliau Syekh Bakar bin Sa'id tidak lepas daripada duduknya dari maghrib sampai subuh 40 tahun lamanya. Kalau kita gimana tuh? Guru kita maghrib kejaran aja udah tahu gitu. Kalau beliau dari maghrib sampai subuh 40 tahun dia laksanakan untuk berharap menjadikan dia orang dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadikan Rasulullah cinta kepada beliau. Begitu pekerjaan orang-orang yang kepingin diangkat derajatnya umat ini jadikan umat yang terbaik daripada Rasulullah SAW, yang bisa membanggakan hati Nabi Muhammad, yang bisa menambahkan ruah cinta kita kepada Nabi Muhammad. Apa yang kita lakukan? Ya seperti hal-hal itulah yang bisa menambahkan rasa cinta kita kepada Rasulullah dan Allah Subhanahu wa taala. Bukan semakin kita jauh daripada Rasulullah, bukan semakin jauh kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena semakin di sini, semakin zaman, semakin kita dibuat akan terfana dengan hal-hal keduniawan. Ya, dunia yang kita cari, akhirat kita lupa. Ini yang menjadikan kita ini yang Allah tidak turunkan daripada segala macam hal-hal kebaikan yang Allah akan turunkan. Karena kita ini sudah lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Bisa kita kemarin ke sini Habib bin Hafiz. Beliau kalau tidak kecintaannya dengan Nabi Muhammad, kalau tidak disuruh dengan Rasulullah SAW untuk berkunjung ke Indonesia yang mayoritas yang kata Nabi Muhammad SAW umat di Indonesia ini, mereka tidak kenal denganku, mereka tidak duduk denganku, mereka tidak pernah memandang wajahku, tetapi ada keimanan dalam dirinya yang cintanya kepadaku, maka engkau berangkatlah ke Indonesia. Ini Habib bin Hafiz berdapat diserah daripada Rasulullah SAW. Begitu cintanya Nabi Muhammad kepada umatnya di Indonesia. Mudah kita pun di Indonesia ini jadikan umat yang terbaik antara umat-umat yang lain. Ma'azal hadirin jemaah suluh yang sama-sama dilakukan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kepingin jadikan iman orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, berbanyaklah daripada permohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sudah banyak mohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah ada rasa takut diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada terbayang-bayang khaufnya, rasa takutnya kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Setiap langkah kita, setiap apa yang kita kerjakan, hanya yang kita inginkan itu dekatnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sampai Nabi Musa alaihissalam dikisahkan dalam kitab bahwasanya ini Nabi Musa alaihissalam puasanya 40 hari 40 malam. Dalam setiap harinya, pagi hari dia berpuasa, malamnya dia kerjakan juga. Sampai malaikat disuruh beritakan Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Musa, apa yang kau inginkan?" Kata malaikat, "Apa kau ingin kebaikan dunia semuanya untukmu?" Apa jawab kata Nabi Musa alaihissalam? Nabi Musa ini setiap malam dia bermunajat mohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, dituliskan dalam kitab sehingga dia mengeluarkan air matanya yang keluar daripada matanya ini membasahi daripada rambutnya, sehingga rambutnya di sekitar tubuh rambutnya tumbuh daripada tumbuhan-tumbuhan. Pohon-pohon yang tumbuh di sekitar daripada rambutnya Nabi Musa alaihissalam. Apa yang kau inginkan Nabi Musa alaihissalam? Kata Nabi Musa alaihissalam kepada malaikat, "Ya malaikat, kau jangan kau catatkan daripada setiap kebaikan di tanganku. Yang aku inginkan di tangan ini, di tanganku, kau tuliskan daripada amal-amal keburukan yang aku perbuat. Sehingga ketika aku bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka aku teringat akan dosa-dosa yang aku perbuat." Ini Nabi Musa alaihissalam. Kepingin dia sedang munajat, di tangannya ada tertulis daripada perbuatan dosanya dia. Kalau tidak apa Pak? Kita bangga dengan dosa. Benar kan? Ya, aib dibuka-buka di medsos. Ya, kita berbangga-bangga dengan apa? Keburukan kita. Kita berbangga-bangga dengan aib kita. Bagaimana Allah tak murka dengan diri kita? Ya, Masya Allah. Ya. Yang harusnya kita ini perbanyak daripada mohonkan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita ini ingin dijadikan kita umat yang terbaik di antara umat-umat yang lain.
Bahkan sebanyak daripada Nabi Muhammad katakan ulama-ulama daripada Nabi Muhammad SAW lebih daripada nabi-nabi kaum Bani Israel. Ini kata Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita ini akan selalu hadir disebut daripada sajadah ini, mendapatkan dedikan orang yang beriman bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang mendapatkan kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala, orang-orang mendapatkan kerinduan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan setiap hari iman kita datang ini menambahkan semangat kita lagi agar kita jadikan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang menimbulkan rasa cinta Nabi Muhammad, yang bisa membanggakan Nabi Muhammad, yang bisa membuat dari segalanya daripada Nabi Muhammad bangga dengan diri kita, dan kita menjadikan umat yang terbaik di antara umat-umat yang lain. Ini saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.